Ncauj puam sob khawv tes taw tuag zawv yog dab tsi no yom? Ces lo lus no ces nws qhia txog ntawm cov neeg uas nws thaum hais thaum piav thiab no mas piav ntau ntau hais ntau ntau, piav npaum ub npaum no tias txawj npaum ub no tiam sis thaum ua tiag tiag nws tsis ua, nws ua tsis tau los yog nws twb tsis muaj peev xwm yuav ua. Ces cov neeg no ces peb thiaj muaj lub ntsiab lus piav rau, piv rau hais tias ncauj puam sob khawv tes taw tuag zawv. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, txais tos nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los ntsib nrog rau kuv Laim Xeem Lauj nyob rau OIC Hmoob ntawm no dua ib zaug ntxiv. Hnub no yuav coj peb sawv daws mus kawm los yog tshawb fawb txog peb cov lus Hmoob ua ke. Hnub no peb yuav los tshawb fawb txog rau tus po e nrog rau cov cim hais tias dab tsi yog dab tsi. Peb yuav mus pib rau lo po e. Po e pe nws yog dab tsi? Pe ces nws yog tus yeeb yam ntxwv uas qhia txog ntawm kev uas thov los yog kev uas ua tsaug thiab no yom. Ces xws li tias yus yuav poj niam ces yus yuav tsum tau raug pe, los yog kev uas pe neeb pe dab pe qhua thiab no ces nws yog kev uas yus thov los yog yus ua tsaug rau yam yus thov caug uas yus pe ntawd no yom. Ces txuas ntxiv mus yog lo hais tias pem. Pem yog dab tsi? Pem ces yog lo uas qhia cob tias yog nyob rau qhov twg kiag uas nyob siab ntawm yus lawm pem no yom. Xws li hais tias pog nyob pem hlob lawv, ces pog nyob pem hlob lawv ces nws qhia cob kiag hais tias nyob qhov twg kiag. Los yog tias pawg taws nyob rau pem qaum tsev, pawg taws nyob rau pem qaum tsev no ces qhia kiag hais tias nws nyob kiag rau suav twg ntawm yus lub tsev. Tiam sis mas lo tias pem no mas nws qhia txog tias nws nyob siab zog ntawm qhov uas yus nyob yus hais ntawd, yus tab tom hais ntawd uas nyob rau sab pem lawm. Yog sab nraud ces nws yog kev hais tias nyob nram lawm, los yog nyob deb dua ntawd ces nyob tid, nyob tim lawv, nyob saum qaum tsev tej no. Tiam sis mas lo tias pem ces nws yog qhia txog, qhia cob qhia txog hais tias nyob rau theem uas yus nyob ntawd siab zog lawm sab pem, uas nyob pem qaum sab pem. Ces lo tias pem no nej puas tau hnov dua ib lub ntsiab hais tias xws li lo lus hais tias meej pem, tham pem, piav pem, tauv pem tej no? Ces lo tias pem no nws ho muaj lub ntsiab li cas thiab? Ces yog muab tshawb ntawm cov lus uas xws li tias, muab tshawb ntawm cov lus uas xws li tias meej pem, tauv pem, piav pem tej no ces lo tias pem nws thiaj yog xws li tias yog kev paub no. Kev paub ces meej pem ces yog tus uas nws meej rau txoj kev paub tias kuv tseem paub meej hais tias dab tsi yog dab tsi los yog qhov twg qhov twg. Yog tsis meej pem lawm ces nws paub tsis meej lawm tias dab tsi yog dab tsi lawm. Ho yog tias piav pem, piav pem no ces zoo li kev sib tham txoj kev tias kuv paub no kuv tham rau koj, koj paub dab tsi los yog sib tham txoj kev paub thiab no. Tham pem tej no yog tham txoj kev paub thiab no. Ces lo tias pem thiaj muaj ib lub ntsiab tias yog kev paub no. Ces txuas ntxiv mus yog lo tias pes, po e cim mus pes. Pes yog dab tsi? Pes ces nws yog qhia txog cov zaub ntawm kev pe xwb na. Piv txwv tias pe ib pes, pe ob pes no ces nws yog cov zaub qhia txog ntawm lo pe xwb. Ces txuas ntxiv mus yog lo tias peg. Peg yog dab tsi? Peg ces yog kev ntaus xwb. Sib peg ces yog kev sib ntaus. Tiam sis mas lo tias peg no mas nws muaj lub ntsiab uas ib nyuag nchav los yog muaj lub ntsiab uas ib nyuag loj ib nyuag ntau dua kev ntaus. Xws li tias ub, pom tas kuv los pem kev pem pom lawv sib peg pem. Ces txuas ntxiv mus yog lo hais tias pem. Pem yog dab tsi? Pem ces yog nyob dhau ntawm qhov yus nyob mus rau lawm pem toj. Tiam sis nws tsis qhia cob chaw kiag, xws li hais tias nyob ntawm qaum ntoo ntawd lawm pem. Yus kuj paub hais tias nyob dhau ntawm tsob ntoo ntawd lawm sab pem lawm, tiam sis yus tsis paub tias ntawm ntawd lawm pem ho deb los tsis deb li cas, qhov no yus tsis paub, nws tsis qhia cob kiag tias yog kiag qhov twg. Txuas ntxiv mus yog lo tias pej, po e cim ntuj pej. Nej puas tau hnov dua xws li tej lo tias pej xeem puas los yog tias pej thum puas tej no na yom? Ces lo tias pej nws yog txhais li cas, nws muaj lub ntsiab li cas. Peb no ces nws yog lub ntsiab ces nws yog hais tias zoo li hais tias yog peb xwb. Xws li lo lus hais tias pej xeem, pej ces yog peb, xeem ces yog cov ib tsoom sawv daws uas muaj ntau ntau pab ntau ntau pawg nyob ua ke, pej xeem. Ces los tias pej ces nws kuj muaj lub ntsiab yooj yim li ntawd xwb. Ces txuas ntxiv mus yog lo hais tias peb, p e cim siab peb, peb ces yog tsi, peb ces yog yus pab pawg los yog cov nyob nrog yus. Thiab tsis tas ntawd lo tias peb no nws muaj lub ntsiab hais tias yog tus zauv uas peb na, tus zauv peb xws li ib ob peb no, ces tus zauv uas qhia txog tias yog npaum li cas. Ces nws kuj muaj lub ntsiab xws li ntawd thiab. Ces ok, peb cov lus uas peb yuav tshawb fawb ntawm tus p e nrog rau cov cim ces nws kuj muaj xws li no xwb. Yog tshuav nqe lus twg los yog muaj lo lus twg tseem tsis meej los yog nej pom tau hais tias tshuav lub ntsiab no tseem meej tsis tau txaus los yog tseem tshuav muaj lwm lub ntsiab uas kuv hais tsis tau txog los yog kuv paub tsis txhua tej no, nej kuj pab comment coj los ua kev kawm kev paub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ntawm no tau thiab na yom. Ces qhov kawg no nco ntsoov hais tias koj txoj kev paub yuav ua kev kawm rau peb tsoom Hmoob, koj li kev xav nws yuav txhawb nqa peb Hmoob haiv neeg. Ntawm no kuv Laim Xeem Lauj nyob rau OIC Hmoob, ua tsaug ntau.